Абзиара шәымаз, иахьа ишәзеиҭасҳәоит ахьча Чаҳмаҭи аҩсҭаақәа Мзачи рлакә. Дыҟан ҩысҭаак, Қәамзач ҳәа захьӡыз. Аӡәгьы издырамызт уи даниз, дахьиз. Ҽнак ашацкыраз дҩагылан, илабҷышь хәыҷы аанкылан, ибла ҵкәитқәа шаҟь-шаҟьо, шьҭада, цәыӡда ус деимдо, дыцәгьашьыцуа, дынгахәыцуа, арха дықәс, ахәы дынхыҵуа, ус дышнеиуаз, сишь, абар, иҟамлои нас зны деиқәшәар? Аԥсҭакәаза еихашьшьы, қьаф уа зрахә уаҟа иҭоу, игоит ахьча заҵә ибжьы. Аҩсҭаа Қәамзач дгәырӷьеит, дгәырӷьа, ихы иҭалеит амыргәырӷьа. Ииуша-ииҳәаша дназхәыцит, леиха ҟәыҵрак нахимырҵит, иҵыхәа қьамса иҵәахит, ахьча ҳаҭхәыжә ииӡахит, ирқьақьаны ихҭарԥа, уапажәк ижәҩа инҭарԥа, иҭааиҭак иҽыриашьа, иныҵакшо илабашьа. Уа, убзаҳәит! Ахьча Чаҳмаҭ днаидгылеит. Аԥсшәа еибырҳәеит, еибадырит. Аҭыԥ ахь днеигеит уи сасҵас, пату иқәиҵеит уаҩԥсҵас. Акранырфа, акраныржә, илаԥш арахә рахь иныржә, дицәнымхо ҭынхаҵас, аҩсҭаа ҿааиҭит абас. Аиашаз гәалас исымоуп, уахгьы-ҽынгьы абна улоуп, уԥҳәыс ԥшӡа дузыԥшуп, лымацара аҩны дахуп, усабицәа аҩны инхаз, уан аҭакәажә узыхшаз, угәыла, ухәла, уҭынха, убла иҭыԥшуам шамаха, уабанӡаҟоу абас ухала, судкыл чнырс аамҭала, иануҭаху ухьчалап, иануҭаху аҩныҟа уцап. Ахьча ас еиԥш аниаҳа, ҿааиҭит ус иара. Избоит, иразу уаҩуп, са сзы бзиа уҭахуп. Сырахә усҭап ихьчала, ҳаилаӡап нас заа хәла. Иухьчозеи шаҟа шықәса? Иуҭахузеи уи азы уара? Уамак сҭахым сара хәыс, ҽнырк дшубаз ҳаилахәыз, исымаз хәышықәса хьчатәыс. Еиҵасааӡо рыбжа стәыз. Ажәа еимырҳәеит, еилаӡеит, иԥсаса иҭан ахьча дцеит. Аамҭа ықәҳа ицон, ицон, аҩсҭаа аџьмақәа ихьчон. Ахьча Чаҳмаҭ дгәырӷьаҵәа ибон иуа иҭынхацәа. Инхара, инҵыра уи дахын, ҽазны дҽыжәын ныҟәаҩын. Аҩсҭаа аџьмақәа ихьчон, есҽны иаҩсҭаара дирҵон, игәарлариуамызт абнахь ицар, дарысуа иԥон аҭыԥаҿы итәар. Шәтәыҩақәа ракәзар, ирҵәеины иҟаиҵеит, заԥхьаҟа ихаз рышьҭахь ирхеит, иаҿызаргьы абнаҿы аҳәра, ауҭра иҭеицалон иара. Аныга иҭаԥло ахш ҟьашьларц, аӡәыр илеикшон инихьышәаларц, игәарлариуамызт абнахь ицар, дарысуа иԥҟон аҭыԥаҿы итәар. Шәтәыҩақәа ракәзар, ирҵәеины иҟаиҵеит, заԥхьаҟа ихаз рышьҭахь ирхеит, иаҿызаргьы абнаҿы аҳәра, ауҭра иҭеицалон иара. Аамҭа ықәҳа ицон, ицон, арахә ршара ааигәахон. Ахьча Чаҳмаҭ ихәҭоу игарц, дааит ачныр иҿы арахә ишарц. Убасҟан аҩсҭаа ҿааиҭит абас. Сымч дамырхеит, ахра исцәагеит, сҽызшәеит, сеимдеит, иӡит, исымбеит. Схала сзаҵәха аҭыԥ аҿы санынха, ҽаӡәи сареи ҳаилаӡеит. Абарҭ имысхит, исааӡеит, урылаԥш, уеимда. Иутәу убозар, ига. Ахьча дхәыцуа акыр деимдеит, инижьыз иреиԥшыз џьмакгьы имбеит. Редко, шәиу, ти! Ианрықәирга итрышәи ибжьеи, дырдырит арахә рхаҭа. Уанырдыр, нас, уажәшьҭа урыҵал, ихьа. Ахш анкаҭәа, ма ианҟьашьы, ишыҟам дыр хыкгьы уара узы. Аԥсаса зыӡымкуа аныга иацәшәон, акакала иргәыбзыӷуа ахьча ихьон. Ари џьашьо игыланы иԥшуаз, ҿааиҭит аҩсҭаа Қәамзач. Иҳаԥхьаӡап, иаҳшап, дасу иаазыз игап. Идырт дымҩашьахуа уаҩы дышимаз аҩсҭаа дшьаны. Ачныр ишубо шьыбжьаахьеит. Арахә аӡба амла иакхьеит. Архынӡа икаҳцар ӡыкгьы нахәап, ҭынч ҳнарылаԥшны уаҟа иаҳшап. Ишнарцоз аԥсаса раԥца, инықәлеит цҳаҵәрык паӡа. Аҵаҟа исаркьаха аӡы иаҭатәан, арахә рыгага уеиҵыс-ҵысуан. Аҩсҭаа урҭ ибон еиԥшны. Ацҳа иқәзи рыгагеи аӡаҿы, уи здыруаз ахьча иҳәеит. Урылаԥш, ига, ма ацҳа иқәу, ма игылоу ҵаҟа. Ацҳа иқәыз раҵкыс иаҳа иԥсылан, ирылан игылаз ҵаҟа. Иҭабуп алаԥшра ахьсуҭаз сара. Исыҭ, исымаз игылоу ҵаҟа. Ацҳа инықәсын, арахә цеит. Аҩсҭааи аӡыжьи ааизынхеит. Абзиараз, аринахысгьы алакә бзиақәа еибаҳҳәалааит.